Kamu percaya kalau sesuatu yang tampak biasa bisa menyimpan rahasia? Di sini, di Halus Kasar, kita akan membahas kisah yang tak hanya hitam atau putih, tapi ada di antaranya. Selamat datang! Jadi cerita ini dikirimin sama temen aku yang sebut aja namanya Rina. Jadi Rina ini tinggal di sebuah kosan yang ada di dekat kampusnya. Tempatnya itu sebenarnya nyaman, tapi ada satu aturan aneh di sini. Setiap penghuni kos dilarang membuka jendela di malam hari, apapun yang terjadi. Awalnya, Rina nganggep itu kayak cuma mitos atau kepercayaan biasa aja. Tapi suatu malam, dia ngalamin kejadian yang sampai sekarang bikin dia merinding. Malam itu, dia lagi lembur ngerjain tugas. Jam udah nunjukin jam 1 pagi. Ketika dia ngerasa pengap, dia ingat peraturan di kos itu, tapi entah kenapa rasa penasarannya tuh lebih besar daripada ketakutannya. Dengan pelan, dia buka jendela kamarnya sedikit demi sedikit. Angin dingin langsung masuk dan tiba-tiba dia mendengar suara bisikan. Kamu bisa lihat aku. Jantungnya Rina langsung berdegup kencang. Dia menoleh keluar jendela dan di bawah lampu jalan yang redup, dia melihat seorang perempuan berdiri di tengah halaman kos. Rambutnya panjang menutupi wajah, tubuhnya diam seperti patung. Rina membeku, napasnya tertahan. Lalu dia mulai bergerak pelan, sangat pelan, dan dia mengangkat wajahnya. Rina ingin berteriak, tapi suaranya hilang. Wajahnya atau apa yang tersisa dari wajahnya penuh luka. Matanya kosong, tapi Rina bisa merasakan dia menatap langsung ke arah wajahnya Rina. Dengan panik, Rina membanting jendela dan menarik selimut, gemetar ketakutan. Dia tidak berani melihat lagi. Keesokan paginya, Rina menceritakan kejadian itu kepada ibu kos. Ibu kosnya hanya menarik nafas dan berkata, "Sudah aku bilang, jangan pernah buka jendela malam-malam. Dia masih mencari seseorang." Sejak saat itu, Rina tidak pernah lagi melanggar aturan di kos ini. Tapi kadang, di tengah malam yang sunyi, dia masih bisa mendengar suara bisikan dari luar jendela. Kamu bisa lihat aku. Nah, itu tadi kisah dari Rina, salah satu teman aku. Menurut kalian, apa yang sebenarnya terjadi di kamar kos itu? Apakah cuma halusinasinya karena kelelahan? Atau ada sesuatu yang benar-benar menghuni tempat itu? Tulis pendapat kalian di kolom komentar ya. Dan kalau kalian punya cerita seram, kirimin ke aku atau tulis di kolom komentar. Siapa tahu kisah kalian akan aku bacain di episode berikutnya. Dadah!